Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Chciałam zapytać Panią Minister, czy rozwiązania zawarte w ustawie okołobudżetowej na rok 2026 rzeczywiście wzmacniają bezpieczeństwo naszego państwa nie tylko w wymiarze finansowym, ale także społecznym i gospodarczym. Żyjemy w czasach dużej niepewności, za naszą wschodnią granicą trwa wojna, świat mierzy się z kryzysami energetycznymi i klimatycznymi, a polskie rodziny wciąż jeszcze odczuwają skutki inflacji po rządach Prawa i Sprawiedliwości. Czy w tych uwarunkowaniach państwo polskie ma wystarczające instrumenty, by chronić stabilność finansów publicznych, a jednocześnie zapewnić obywatelom poczucie bezpieczeństwa w pracy, w domach, w codziennym życiu? Bo budżet Pani Minister to nie tylko zbiór liczb i tabelek, to plan bezpieczeństwa i odpowiedzialności za państwo, za ludzi i za przyszłość Polski. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Pani poseł.